Este equipo se ve enorme, gigantesco, de verdad. Han crecido mucho y con la victoria de la semana pasada y la promoción asegurada aún más. Ahora solo les basta un triunfo o un empate, 2 de los 3 resultados.